Krótka piłka z mojej strony, witam pięknie, z tej strony Niklaus i asystentka moja Patrycja, która będzie mi tu pomagała. Dzisiaj ważymy, czyli gotujemy, bardzo prosta sprawa, kotlety, ale nie normalne kotlety, bo kotlety też mogą być do ludzi, którzy mięsa nie jedzą, do wegetarian, do wegan nie, bo będzie jajko. Aha. Czyli do wegańskie nie, ale wegetariańskie mogą być. Moi drodzy, kotlety myślę przez wielu z was znane. Takie jeszcze pamiętam, moja babcia robiła kotlety z kalafiora. Mamy tutaj dwa takie ładne kalafiory. Kalafior po śląsku na marginesie blumkol, jakby ktoś był ciekawy. I co potrzebujemy? Bardzo proste danie. Generalnie składniki kosztowały chyba niecałe 20 zł. Potrzebujemy kalafiora, a to już tam zależy ile chcemy. Potrzebujemy mąkę pszenną, potrzebujemy trochę bułki tartej, jajca dosłownie 2, cebula, no i do tych kalafiorów my wzięliśmy sobie młode kartofle, ale stwierdziliśmy w sumie dzisiaj było duże śniadanie, także obędziemy się chyba bez kartofli, a do tego można sobie zrobić w zasadzie wszystko. Można sobie zrobić jakąś sałatkę, na przykład jakby ktoś chciał, czy właśnie kartofle, czy gotowane, czy smażone, jak wolicie. Potem oczywiście jeszcze do tych kalafiorów sól, pieprz, jakieś dowolne wasze przyprawy i tyle. Smażymy na oleju, prosta sprawa, bardzo dobre, lekkie, niskokaloryczne, do dzieła. Pierw kalafiory obrywamy oczywiście z tych liściów, jakie tu mamy. I tak będziemy tego głąba wycinać i idziemy je teraz obmyć dobrze pod wodą. Proszę Pati, to dla ciebie. O, dziękuję, jak do ślubu. O, tutaj czerwono-niebieskie, Polonia Bytom. I teraz co? Potrzebne nam są oczywiście po prostu same te kwiaty. Dobra, teraz jeszcze powykrawać te takie grube nogi. Wrzucamy do gara wszystko. Nie wiem, czy kurde nie za mały. Zalewamy wodą i na gaz. Dosolamy troszkę, my tu mamy taką specjalną sól z Islandii, ale wy możecie równie dobrze dosolić zwykłą. I czekamy, aż się zagotuje. Gotujemy go tak gdzieś maks 10 minut. Kalafior mamy ugotowany, teraz go odlewamy. Kalafior mamy wyciągnięty z gara, teraz musimy go posiekać. No jak zwykle ilościowo wyszło nam tego tyle, że chyba nam nie braknie. Do swojej rodziny. Teraz taki motyw, że podpalamy ogień pod patelnią. Wrzucamy tu tego kalafiora bez żadnego tłuszczu ani niczego. I teraz tego kalafiora musimy sobie po prostu odparować z tej wody. Nie przysmażać, tylko go po prostu przez parę minut trochę osuszyć. Patty tutaj posiekała 1/4 cebulki i do tego dwie super ostre, takie suszone papryczki. Do tego sobie generalnie możecie dodać co chcecie. My jeszcze dodamy czosnek granulowany. Teraz bierzemy największą miskę jaką mamy, żeby już nie robić powtórek. Tutaj idzie nasz kalafior dla całej armii. Do tego idzie ta cebulka z papryką. Trochę tego czosnku granulowanego, czosnku. Jak macie świeży, możecie sobie przecisnąć świeżego. 3 łyżki mąki pszennej, jajca sztuk 2, pieprz, sól. No i teraz można to albo takim do kartofli, albo po prostu wyrabiać widelcem, tak żeby to nie skończyło na całej kuchni optymalnie. Teraz na patelni rozgrzewamy sobie trochę oleju. Dobra, i co? Teraz łyżką w bułce i tyle. O! Takiego małego i potem sobie to dajemy na patelnię na olej. O!
tego wychodzi nam coś trochę w kształcie kalafiorowych mielonych, albo jak to woli karminadli, i to teraz dajemy na gorący olej, aż się przyrumieni. Przed tym formowaniem warto sobie poczekać, aż trochę przystygną, bo widzicie, jakie te pierwsze wyszły trochę koślawe, a potem te już piękne i jeden na końcu taki bydlak, który aż się rozpadł na pół. A te już tu za moment będą. Teraz tak zwane organoleptyczne testy. Pachną bardzo ładnie. Ale ostre. Ta papryka mi się trafiła. Ale bardzo dobra. Bardzo dobra. O, wegetariańskiego burgera z tym przyrządzić. No. Generalnie bardzo dobre. Róbcie, polecamy się na przyszłość. Zostawcie, prawda, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym gotowaniu. A my idziemy smażyć te bydlaki dalej. Także, moi drodzy, kotlety kalafiorowe. Do zobaczenia. Ciao.